Bien amigos, en este día les voy a enseñar cómo darle servicio o limpieza a un carburador de motosierra. Esto aplica para motosierras, desbrozadoras, sopladoras, fumigadoras, etcétera. Todo tipo de equipo agrícola que tenga ese tipo de membranas va a hacer el mantenimiento de la misma manera. En este caso, como pueden ver, yo ya tengo desarmado este carburador. Aquí tenemos algunas piezas y componentes. Podemos encontrar las tomas de aire para el filtro. Vemos que están bastante sucias, al igual que pues, los componentes externos. En este caso pues les voy a mostrar. Ya tengo desarmado el carburador, pero pues aún le hacen falta cositas. Entonces vamos a ver cómo es el proceso de limpieza y pues voy a estarles dando los detalles del armado, ¿no? Para que puedan observar y puedan pues ustedes darle mantenimiento a sus propios equipos. Esto es para cuando pues su máquina ya lleva 4 o 5 meses de uso y nunca se le ha dado un servicio, pues ustedes mismos pueden hacer este mantenimiento. En este caso acabo de retirar las espreas de alta y de baja. Si nos podemos dar cuenta, una es más corta que otra respectivamente. Ahí enfoca bien. La más larga es la que va a ir en nuestra marquita que dice low. Aquí tenemos una L. Vamos a ver si lo logro enfocar bien. No lo vemos. Ok, disculpen por eso, pero bueno, siempre vamos a encontrar una marquita con una H y con una L respectivamente. Ok, ahora vamos a ver el armado. Aquí podemos encontrar nuestra pues toma de gasolina, de combustible. Es la aguja y tenemos también un tornillo en esta parte que es el que debemos retirar para sacar este componente. No voy a quitar este empaque debido a que muchas veces viene pegado y como solo quiero darle un mantenimiento, pues si yo lo intento retirar este se va a romper. Entonces aquí le vamos a hacer un poquito de presión y vamos a quitar este tornillo. Okay. Desarmamos, es un tornillo de cruz. Sujetamos también nuestra aguja porque pues tiene un resorte que nos podría salir disparado. Okay. Retiramos, tenemos el balanceador, tenemos el resorte y aquí vamos a encontrar nuestra aguja. Okay. Vamos a levantar un poquito el empaque de este lado, esperando que no se rompa. Si se rompe, pues tendría que conseguir un empaque para sustituirlo. Okay. Vemos que es bastante largo y no me permite sacarlo. Okay. Ahí tenemos. Acá tenemos nuestra aguja. Entonces, muchos no recomiendan lavarlo con Carbuclean porque es un componente es un producto muy corrosivo. Entonces, pues recomiendan ya sea usar jabón con una tina ultrasónica o combustible, también gasolina podría ser. Pero pues yo lo voy a hacer en este caso con Carbuclean. Vamos a saltarnos esa regla que no sé quién la inventó, pero pues aparentemente es válida. Ok, continuamos. Voy a poner un trapito acá y vamos a lavar nuestros componentes. Bien. Vemos como la mugre va saliendo. Limpiamos, yo acostumbro limpiar primeramente
la superficie, todo lo que es externo. Okay. Posteriormente, cuando mi carburador esté prácticamente limpio, pues le voy a rociar de este mismo líquido en los orificios, viendo cómo sale del de alta hacia acá. Ahí se observa el de baja en esta parte de aquí y también en el centro. ¿Va? Vemos que están libres los dos conductos de alta y de baja, pues lo que nos indica que el carburador está bastante bien. Rociamos en el de entrada. Okay. Vemos que sale en esta parte de acá. Limpiamos cada ducto. Okay. Bien. Ahora ya tenemos limpia esta pieza, la colocaré en este lado. Limpiaremos la tapa. Limpiaremos la otra tapa. Limpiamos las espreas. Limpiamos nuestra aguja. Y pues le damos una rociada a los demás componentes. Okay. Este no lo voy a lavar de esta manera, puesto que es un plástico y nos lo puede pues ahora sí que dañar. Ya con el trapo limpio, pues vamos a darle pues una pasada a las membranas, eliminando todo pues los residuos, esas basuritas que se ven. Okay. Vamos a limpiar. ¿Por qué lo hago de esta manera? Porque el CarbuClean pues sí es realmente es muy pues corrosivo, vaya. Ya este tipo de componentes pues sí los puede dañar de una manera pues severa. Okay. Ahora bien, para el armado vamos a armarlo rápidamente pero bien explicado. ¿Okay? Procederemos a introducir primero nuestra aguja. También revisamos que la punta esté lo más cónica posible. Si esta punta llega a estar chata o pues si ya no termina en forma de punta, valga la redundancia, habría que sustituirla por una nueva, pues no sellaría correctamente. ¿Okay? Vamos a ver. Ponemos tal como salió. Okay. Posteriormente, a ver, tenemos que sujetar esta pieza. Esto da un poquito de trabajo porque son componentes muy pequeños, entonces es un poquito complicado de poner. Okay. Si no mal recuerdo, mi técnica es sujeto los dos. Aquí en esta parte tiene un pequeño émbolo que es el que sujeta nuestro resorte, y estas entradas es para mover la aguja, correcto. Este también tiene su canalito donde va a ir insertado de esta manera, correcto. Entonces presiono el resorte, coloco la tijerita y sujeto. ¿Okay? Aquí ya podemos ver cómo está introducido correctamente. Posteriormente voy a utilizar mi tornillo, lo vamos a introducir. Si me equivoqué de tornillo es este. Y con ayuda de nuestro desarmador pues lo vamos a colocar.
Bien, tuve unas pequeñas fallas técnicas y tuve que cortar el video. Entonces, bien, vamos a ver. Colocamos, levantamos igual el empaque para que pueda atravesar nuestro tornillo. Ok, ya una vez apretado, pues procedemos a verificar el funcionamiento correcto. Ok, medimos también nuestra calibración y pondremos nuestro empaque. Esta es la membrana reguladora, va en esta posición. Solamente hay que fijarnos que coincidan nuestros orificios, ¿no? Si no, pues no va a funcionar. Ok, de esta manera no coincide. Y aquí, correcto. Correcto. También nos fijamos que algunas tienen un canal, ¿no?, donde nos indica la posición correcta, pero pues no todas los modelos lo traen de esta manera. Colocamos nuestros tornillos. No olviden suscribirse a mi canal, pueden dejar sus preguntas, dudas, comentarios, sugerencias, todo lo que necesiten, pues aquí podemos tratar de aclararle las dudas, ¿no? Este canal pues trata de todo lo que representa la mecánica, puede ser también de mecánica automotriz. El taller, pues en el taller nos dedicamos a trabajar ese tipo de herramientas y pues también damos un servicio adicional que son las máquinas de campo, al igual que lavadoras. Tenemos pues un amplio surtido, ¿no?, de servicios, y pues aprovechamos también pues para llevarles esta información cuando ustedes necesitan, o todos necesitamos compartir nuestro conocimiento, ¿no? Correcto. Esta es nuestra membrana, es la bomba. Tenemos que verificar que sea completamente plana y lisa. En este caso observamos que tiene unos pequeños bordes, los cuales nos indican que esta membrana no le queda mucho tiempo de vida útil. Sin embargo, pues yo la voy a armar así, la voy a probar, y si no funciona habría que cambiarla. Sí, definitivamente. Colocamos, vemos que tiene unos pequeños sujetadores, los cuales vamos a colocar aquí y ponemos el tornillo de abajo. Okay. Este es un desarmador plano. Procedemos a apretar, y aquí viene lo que les comentaba de las agujas. En este caso tenemos las dos agujas, y a ver, vamos a tratar de que funcione. Bueno, no se alcanza a apreciar, mi cámara no es de alta definición. Aquí yo les voy a decir, tenemos L y tenemos H. En ocasiones también las roscas son diferentes, entonces no hay forma de confundirse. Sin embargo, ¿qué vamos a hacer? Vamos a presentar nuestras agujas. Recuerden, a la derecha tenemos la H y a la izquierda tenemos L. Entonces acá vamos a tener nuestras agujas, las comparamos y vemos que una es más corta que otra. Ok, vamos a prender la luz, creo que así lo debí de grabar. Ok, tenemos una aguja más corta que otra. La corta va a ser la de la posición H. En este caso pues están correctas. Okay. H, la corta va a ir en H y la larga va a ir en L. Okay.
Procedemos a apretar hasta el final para calibrar, ¿correcto? Esperamos que tope, no le vamos a dar mucho torque, ya vieron, solamente es un poquito, es al llegue, porque si no pueden barrer la rosca. Lo mismo vamos a hacer en H. En este caso yo estoy ubicado en Yucatán, en Tizimín. Bueno, omitamos esa parte, estoy ubicado en Yucatán, ¿no? Pues la latitud es diferente y la altitud con respecto al mar es diferente. Entonces, si nos están viendo de diferentes partes del mundo, esta calibración puede que no les funcione. Sin embargo, la que yo utilizo en esta ubicación es que en la de L vamos a dar exactamente una vuelta. Ok, ahí quedaría calibrada nuestra aguja de L, y la aguja de H le vamos a dar vuelta y media, correcto. Giramos a vuelta y media y ahí quedaría. Esta calibración no es perfecta para todas las máquinas porque algunas tienen un poquito más de desgaste o los anillos no sellan perfectamente. Entonces, al momento de encender nuestra máquina, pues ya le vamos a ir buscando por medio de, pues yo estoy acostumbrado a hacerla por medio del oído, a buscarle la calibración adecuada de nuestras máquinas, ¿correcto? Pues esto sería todo nuestro video para el día de hoy. Si les ha gustado, dejen un like, compartan, suscriban y comenten pues lo que necesiten, ¿va? Sus comentarios y sus suscripciones pues me ayudan a mí a continuar haciendo más contenido de este tipo. Gracias y que tengan bonita tarde.